Nang tachini napen ne tachini. Smoking is injurious to health. Tangte kupisimong bomla. Kiluma kirelo. Labang so video lage teenagers mate cigarette kimong me tumphan. India long cigarette hol hai 1 ata 26 kiosk on nailo. According to the internet source, 15 to 19 ata to halo cigarette tobacco kiosk on nai. Lapen cigarette kimong most harmful effect kidoke under 19 years teenager tumphan halo. Aita ka ve aok kang du ajone effect ke the dopik. Effect 1, sort of brain. Acha thi chena problems tame nang bad bombo. Lapen less stamina. Kilak dubs tame bang bombo. Effect athletic performance. Sport ahin kachabai dun same japong abe bombo. Reduce lung growth. Ning kisuhas me nang chengpo lapen ang ko kahino same nang bad bombo. Nona teenager tum kubi pasi cigarette tobacco ha kiosk ke ongarelo. Point 1 0.0 ajoy ne. Pinang ana tumphan or cigarette ha use lo te 0.0 do opo 0 chilong do opo lahlo kamatha. Kontra ke ame thang si kachipalu 0.0 ajoy ne ame thang a oxy kachpai lo i. Reason 2, fame. Cigarette hor ha en elote usumarlo monit kali ke thang thelo famous melo puskamatha. Tante kachpa famous bhange lahai cigarette hor ha ki en heloma yang ni matha. Country katherak kachpa bin 0.0 dumel party damte ajarpo dum hor cigarette lahai use. Alang use jetame usumar kallo thetang lo kachpa bin ajone use dum detiti. Niki mongme lapuka chithan no apar anta pinang ana tum katherak do. Kontal hai ke amithang a ok chpahino I abidilo. Kasi teenager bhanga chuni rikantu lake avoid all this. Lahai use jepin bes ame nangli 0.0 pilongzi. Teenager dum phanalo cigarette hor lahai effect thinai. Athila tungge a ok indu broglan. Kasi cheri thana nitum.